ces peb thiaj thaij movie os. Tiam sis mas tus neb nkawd tseem mus yuav mov lawm ntawm no tim tab laj center os. Peb los nte tsheb ntawm no ces tseem tos nkawd ho nrog peb mus thaij movie ua ke os. Nrog peb mus ua ke na. No yog peb mus thaij puag tim hav thuav. Peb ces ob peb leeg nkawd tseem pais yuav zaub noj puag nram no. Ntawm qhov lawv muag txiv mab txiv ntoo ntawd. Peb mus ua ke. Nyob ntawm no mas saib raws lawv cov txiv mab txiv ntoo ntawm no. Tuaj mus thaij movie tiam sis mas tseem, peb tus neb nkawd tseem pais yuav zaub noj ces thiaj ntawm no tos. Kuv cia nqhis tias txiv mab txiv ntoo thiab cov zaub. Nyob no ces saib lawv tej no, saib tej niag, lawv tej txiv zaub tom no txiv qab thiab ib. Peb tus no ib nqa zaub los no, nqa zaub nqa mov nqa tsev tseeb. Koj mus yuav dab tsi los? Koj pais yuav dab tsi? Cas tsis teb li, tus no ib no muaj nqis dhau os. Koj pais yuav dab tsi los? Mov dab tsi? Tus no ib yuav tej niag. Cas koj tseem thuab yees los peb noj? Nyob hauv, nyob hauv. Peb tus neb los tom. Tog no nws yeem nyiam lawv cov niag no ne, tog no yeem mob, tog no yeem mob nqa li no. Koj puas noj txiv qaum los? Koj puas noj txiv qaum no ha? Puas noj na? Tsis noj los? Koj noj dab tsi? Koj txawm tsis nco qab yuav, koj noj txiv qaum. Nkawd yuav tau los lauj. Noj qaum tsob yom? Cov txiv phais plab. Ib lus ua cas cov koj? Kuv xav kom ab Maiv cev kiag los. Peb noj ua ke, peb tus aib noj, peb yuav, tus no ib no yuav. Xav koj cev kuv noj. Peb ces los zev noj. Li ntawd ib pliag mus li cas mam li tham saib. No ces peb tuaj txog kiag ces tias peb noj su tso peb mam li thaij movie. Rau qhov tias peb tuaj txog lig lig twb 11 moos ces peb noj su tso. Tsis muaj lem me. Yog lauj. Tsis qab nqa lem. Lem, pais tom cov hais nyom tod xwb las cas, pais rau tog twg? No ne no. No mas. Saib seb qhov twg xwb ab os, cas es xub lub li thiab. Tsis nco qab nqa lem thiab. Ntawm tej no kav liam mas. Tej no tsis laib los? Tso tej ko mas me. Tsis nco qab nqa lem. Peb tsis nco qab nqa lem ces rau kiag rau hauv cov no. Peb rau no. Koj tib tuag ntej mam li, vam ntau deev ntsuab tuam tus nyab ntxiv vam ntau mam tuag lawv qab. Ua li kuj ua li. Ces kuv muab tso pem no. Yog li tus no. No yog zaub qaub os. Kuv yuav tiag tus xa deev ntsuab tuam tus nyab tas kuv tus. Tsis nqhis qaub li ko ces yuav niam yau los peb tsis tuag khib os. Mov nplaum thiab mov txua tib si ne, ib hnab no mov nplaum thiab ob hnab mov txua. Paub tias tsis tshua txog twg lawm. Txhob chiv mov. Kaus qhiav thiab lawm. Tais ces tsis au, tais ces tsis au ces kuv laib ntse mov ntag, yog tais neb tsis au na. Las, cov ncej puab qaib no ces tso hauv ntswg hauv no na, nyias ntswg nyias hauv no na, ncej puab qaib na. Mas muab cov diav no yaug sab mog. Lam yawg. Neb cov no cov xyaw los? Tsis puv, tso las tso las. Koj noj noom tod los? Noj noom tod kuj muab los. Txheej ua zoo koj rau hoob koj qaub ncaug nrog zig rau hauv. Mov nplaum thiab zaub ntxim qab tiag tiag, ntau yam. Nrog peb noj su ua ke os. Cov kua txob no thiab ne. Muab twb do pem. Rau thiab ntag tab sis mas kuv rau thiab, hu pog kom pog los rau. Pog! Los! Kua txob ne nej puas au ntxiv lawm? Las muab mov, sab mov txua, mov txua tso sab tom no. Kua txob, cov no ne sab, cov no qab cas. Los lauj! Pog! Koj nti koob pem koj rau qhov quav los. Nrog peb noj kiag. Noj mov tiv tshav ces noj mov. Nco saib lawm na. Noj kiag, noj kiag. Noj mov. Ntxawg au qhoj hej qhuej lug. Cas kuv ua heev noj mov tsis qab li tsis noj thooj lauj kaub. Kuv ua heev noj mov tsis qab li tsis tuaj mov lauj kaub. Noj thooj lauj kaub thiab. Me me noj thooj lauj kaub loj lauj. Ua heev noj mov tsis qab li tsis noj thooj lauj kaub. Noj mov tsis qab li os, ua heev dhau. Peb tseem rau laib mov rau qhov tshav kub no yog. Nrog kuv mus saib lawm thaij movie, lawv mus thaij puag tom no. Nrog kuv mus ua ke. Nyob rau Xias Khuam, leej twg nyob ze los tuaj ua si tau los thuv no zoo nkauj kawg li os. Thuv yiag no zoo zoo nkauj, zoo thaij duab thaij ub thaij no kawg. Nrog kuv mus saib thaij puag tom no. Thaij movie lawv zem kawg. Ua li ntawd me tub, kuv tsis xav nyob hauv tsev os. Ib ob peb. Ua li ntawd me tub, kuv tsis xav pw hauv tsev, kuv twb zaum no ib pliag, yog koj niam tsis tuaj coj kuv los kuv mam li txheem pw hauv tsev. Mas kom kuv niam tuaj coj koj. Ua li kuv mus ib pliag kuv mam los. Tsis mus mas. Yawg, koj mus tsis tau ces ib pliag kuv mam kom niam tuaj coj koj es kuv mus lawm yawg. Ua li me tub, koj cia mus hauv tsev na. Ces kuv mus lawm. Koj li dhau yog nkais. Ces yuav li no xwb ces yuav qhov ab ziag los. Thaij no rau nej saib xwb os, mam li sib ntsib rau lwm daim video tshiab os, thiab nej pab mus caum kuv thiab pab mus saib thiab os. Sib ntsib dua.